no me ha hecho mucha gracia. Está bien, dentro de lo que cabe. Pero bueno, la bandeja esta no entra del todo. Está bien montada. Es fácil de montar. No me ha gustado que esto se queda muy fuera, ¿eh? Después de atornillarla bien. No tiene rendijas, pero esto tenía que haber entrado más. Se quedan muy fuera. Luego no sé por qué tiene aquí dos aberturas, una aquí y otra aquí. Tiene dos, no sé por qué. Por lo demás está bien. Yo compré esas otras por el mismo precio, más altas. Y bueno, en calidad de barrotes y todo, esta está bien, mejor. Pero, no sé, me parece que está corto esto. Esto debería de haber entrado. Me creía que era un poquito más alta. No sé por qué. Porque esta es del mismo material, un poquito más gorda. Pero esta tiene muchos años. Pero en fin, si es para meter un par de pajarillos pequeños, la recomiendo. Si es más grande el pájaro que pueda romper, pues sacaría las chismas de aquí. Por lo demás, todo bien. Esto se abre, trae su palo. Bueno, ya les he acomodado ahí su caseta. Y aquí están ellos dos, la mar de felices. Pitu, Fina. Mejor. Así te gusta más. Fabrica. Bueno, va a trabajar conmigo, hace las pedicuras allá abajo en la peluquería. Ay, qué bonita. Saluda, venga. Niña, está feliz comiendo lo de ella.